culissa do catch-a-fuck. Le seu ciel és de tola, le seu soleu és electric, le seu nido és de ferre. Son quietament alignadi din de gàbia qu'empatchun tout moviment. Pod un passi virà, ne mancam desplegar in ala. E asperam. Asperam aqueu que s'entreva d'eli, aqueu que li soigna, aqueu que n'en di e lo traju per television. Sou substituts do benestre dei miu bestia, li respecti, li aimi. Navia la buca plena. Eli, li bestia, non tombe la buca plena, e pas solament la buca, lo gavai, l'ignara. Dui cou cada giu, li ven fica en bec un canelon sonat en buc, que cala fi a l'estómague, e una pompa hydraulica li manda en 2 segonda l'équivalent, per nautres humains, de 10 kilos de pastou. Una telle ration a rien de veire aimer l'alimentation normale d'une auca ou d'une neda, siguesse au punch de migra. Aquel tractament perseguit 10 o 20 jours, li laissa ensucadi, diarreui, gonfli, et desalenadi, le poumon compressat per un fetge monstruos e malaut. Quauque giu de mai, lo fetge s'enaneria en duga e la bestia creperia. Allura, en aquest giu de festa e de grandina, per passar un bon catch-a-fuck e que l'antipas non vi reprochesse, de gràcia, oblidas de crompar le produt d'aquesta crudela industria, ja enebida en mantu país.